muidu ei olegi või? Imelik. Ilusaid pühi teile. Pühkige lauad lumest puhtaks ja tulge välja. Tulge naratage ja tundke ennast hästi. Vaatake, kui äge. Selline mõnus lumine mets. Rõõmus ja südamlik, nagu minu soovid teile. Ilusaid, rahulikke jõuluaega. Ja nautige elu, sõpru ja tuttavaid ja lähedasi ja elu. Ja. On ikka äge küll. Olge mõnusad. Tšauka, tšauka!